Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Di sini saya Salma Fadila, absen 27 dari kelas 11 RPL 2 akan memberikan tutorial mengenai cara untuk merangkai kabel strike menggunakan crimping. Ayo simak videonya sampai habis. Yang pertama, siapkan alat dan bahan terlebih dahulu, yaitu kabel UTP, konektor RJ45 2 buah, crimping tool, dan kabel tester. Selanjutnya, potong kabel yang tidak rata menggunakan crimping tool. Selanjutnya, kelupas kulit luar kabel yang berupa karet menggunakan crimping tool. Dalam tahap ini, kita harus lebih teliti agar kabel tidak ikut terpotong. Urutkan kabel dari kiri dengan formasi putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat-coklat. Lakukan crimping pada konektor RJ45 dengan menggunakan crimping tool. Lalu diuji dengan menggunakan kabel tester. Apabila semua angka sudah menyala dari angka 1 sampai angka 8 secara berurutan, maka kamu sudah berhasil untuk merakit kabel strike.